Chokihola along scooty pen kachingkoi ajok inut animsopi ari kachinglok. Khei lapen longri apharman kaike karjapthip asong japo karlitang Biswajit Teron aphan patumi me-an kipipon. Kardom, pini adap birta along pen neli Sangpi Marvelous Rongpharpi. Non arju-ik tha birta angton pen. Chokihola Police Station angkang Jangmipo niphai 18 arni anerlo porphai 2 ra minute 45 apor Vophong Teron arong along kedo Chokihola English LP School athengno tovar chetok along menmen ihum scooty kevek kepachat pen rihing anujok along kepatong ajok inut animsopi ahiring tangrak pen areng ahu kesonang. Birta kelong ateng ke inut animsopi scooty kevek kepachatpik ajok Chokihola English LP School athengno tovar chetok along rihing anujok kepatong ahir kangtangrak ajok ahiring tangrak pen areng ahu sonanglo. Tongsekot pen adung arai kedo atum thekdunlongsi ingthurdunlo. Laso ahut ar-e ari abangke chinglokpetlo. Areng ahu keso animsopi amen pangthekdunlonglelang seta Jorhat asor pusi pangthekponlo. Lapen inut Sonjoy Phangcho ahemsi kedo pusi chinipon. Aphi Bokajan apherangke atum lapen adung arai kedo atum akerap pen Chokihola Hospital an paponlo. Kokpai keme ajok apran an kejoklo pusi aphi birta longdun. Lapen kemesen keso kachelangji aphan aphi Jorhat Hospital an ponthulo puta pachinipon. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live. Kedamtang Jangmipo niphai 16 arni Karbi Lo Charli Asong mate KSA asong japo Biswajit Teron menmen aning along keso kachelonglok ajok aporpe pen sangtet cho-en damjuilo. Karlitang Biswajit Teron lake Jamunamukh along kedo Chaibuk pu arong alongsi ningkan 1999 ahut amahang thekponlo. Alangli apo amen lake Karlitang Katiram Teron pu henlo. Alangli korte banghini do, a-ik amen lake Ajit Teron lapen abong amen lake Joydeep Teron pu henlo. Karlitang Biswajit Teron non amat ahem arit kachepathirdun lake Diphu rongsopi along kedo Serlongjon pu arong along henlo. Birta kiripdunlong ateng ke kedamtang niphai 15 arni pen masapso ok karengno hui ason dokok ajok Diphu Medical College alongsi check up aphan palelo. Labangso chepaklangpondet pen ok karengno keme angthek kave ajok puthot arni niphai 16 arni sitame keso kachelangponji aphan Diphu Medical College along an paledamthulo. Labangso keso kachelangponbom ahut menmen aning along keso kebat parpik ajok porphai 2 malom an abangke sangtet cho-en damjuilo. Karlitang Biswajit Teron alangli ke Karbi akhei lapen longri apharman kaike kethirthip pen karjaplup abangphulo. Alangli akai lake Karbi Lo Charli Asong aphansi panongponthiplo. Alangli henlo Karbi Lo Charli Asong along keklem ajir kedingnei asong japo pulotangte alangli henlo. Khei lapen Hemprek apharman kechesong pen chenglok raikom saikhi arideng areng ahu kesonang lapen phatek kachethapnang sitame dolo. Alangli song along keklem kedam along aning keding parpik lapen Karbi akhei sitame lo kecharli pen chenglok angton along nongme lapen aphrang keponji aphan kaike kabor-iponver abangphulo. Alangli son khei lapen longri aphan kaike kachematha-e lapen kaike karjapthip abangphu aporpe pen sangtet kacho-en dam nangkok ke Karbi Lo Charli Asong lapen hamphang aphan thedung kanhok dolo. Halapu Karbi Lo Charli Asong along meiphu Thangsing Timung pen kapachinipon ateng ke Karlitang Biswajit Teron ningkan 2000 malom pensi KSA along kacherapdun pangchengdunlo. Laso along vangbom vangbomsi alangli keklem kedam aning keding lapen kachepadukpik ajok prekjam arpu along sitame pekponlo. Non Jangmipo niphai 16 arni alangli rong kachevoi apor ahut sitame KSA along Assistant General Secretary arpusi dengponbom. Alangli KSA along chot kali, Hemprek kehang asong atum along Delhi rongsopi Jantar Mantar along sitame Autonomous State aputhak kachesongdunver abangphulo. Alangli ke akai arjonta Karbi Lo Charli Asong KSA aphansi panongponthiplo pusi thanpon. Labangso birta kelong pen Karbi Lo Charli Asong along klembang klembarim hamphang songjapo songjapi pen chenglok Karbi Anglong Autonomous Council along kechari atum sitame ahem an palidun pen ningduk chepaklangpon rintilo. Lasonsi alangliphan Karbi Anglong pen West Karbi Anglong along KSA, Hamren, Bokajan, Howraghat lapen Diphu Regional arlo head branch, branch lapen sub branch kedo-an sitame song alama pasunsi manpeng chipidun rintilo. Karlitang Biswajit Teron non asopo Ripchari Teron arta ningkan 2 ahem asor Gita Ingtipi lapen adon arap atum aphan pamutekanglo. News Desk Report, Karbi Anglong Live. Rong rup chukim chorangji pulotangte rong asar ke dovek nangji. Sonsi Tekelangjun Bajen Tokbi arong ta rong rup kachukim ove kethom nangplengdet aphi alanglitum ove kethom avodon Lumjong Tokbi Phumang Siro kachingthi padosi Karbi aron ateng pen rong asar arpu kedeng aron kachepaplengpon. Kedamtang Jangmipo niphai 18 arni Tekelangjun ahavar Malong ari Bajen Tokbi arong rong asar ahem along rong asar keman ove kethom aphi Phumang Siro kangthi ajaimek kedengpon. Bangso Phumang Siro kangthi kepadopon along sarbarim ahin pen sitame nangchetongdun. Lapen Karbi Rong Asar Amei tiripi kongchunbang Rupen Hanse, KRAA Korkanthi Havar Amei ameiphu Rohon Sing Tokbi, kongchunbang Solai Rongphar, KRAA Paklongklam Havar Amei kongchunbang Sukur Sing Tokbi atum pen danglok, penang an Tebok Terai arong asar atum chedongdun. Anparta rong arat, rongbe rongthak arat lapen penang an man pen kedo abangphu bangphi atum chetongdun rinti. Labangso ajaimek kedengpon nangkok aputhak rong asar Lumjong Tokbi kachethanpon ke alangli phusar Bajen Tokbi, rong asar nangmandet pen aphusar Et Tokbi, bangso aphi apo Nihang Tokbi, bangso aphi ansi alangli rong asar nangmanlo. Bangso aputhak rongbe rongthak aphan anta kepachinithu lethotji aphansi bangso asai dengponlo pusi thanpon. Non rong achari abangke Nihang Tokbi asopo, neli Lumjong Tokbi lo. Lake neli ke rong asar lo. Lasi neli rong arat atum ke neliphan nangchedondunsi nang mesenlo, nang sar chesonoi. Phumang Siro chingthilo, neli pini ke neli rat atum nangchetudun ajoine neli pini Phumang Siro chingthi longlo. Hala pu KRAA tiripi kongchunbang Rupen Hanse ahin pen kethanpon lake rong asar keman ke-ongnei ta ove kethom aphi ke lapuson Phumang Siro kangthi asai kedeng pedopon nangji pusi thanpon. Lasi pini lason athaksi pini Bajen Tokbi arong sitame alanglitum ove kethom pen aphisi pini labangso sar puthot kachingthurthu, labangso labang ke Siro Phumang kachingthithu labangso kedo-i nangkok ke lalo. Lasi Karbi ajutang non tele labangso kepechong kali, ha, Rukaset adin pensi bang ha, Irusem, Rukaset adin pensi kepechong, labangso kepechong kengthi akam pensi pini labangso ajutang mati kepechong. Lapen labangso amei aphan penang an atum ke sar cheso amei pusi pupon. Bonta sar cheso puke rong asar kemantang atum adon arap kave pen adon kaprek aphan rong asar kebat aphansi kipudam pusi thanpon. Bonta ove ove avodon pen rong asar nangkeman aphan ke Phumang Siro kachingthi pusi pulo puta thanpon. Ilitum ajir ding-ong amatsi kachitengnelo, amatsi sar kacheso pu irpiplo. Sitame sar kacheso pu abangke, labangke isi arong asar abang jutkoklo, chumdet chengdetlo. Mane asomar ta avedetlo. Ba asomar do pusitame bikrei lang, ekdom rong rup bijui pu lapuson lang. Amatsi laso arong asar abang ako puthot mane adon kaprek labangso kehodai damthu, laphansi lake sar kacheso pu. Dokmoka pen Semsing Ingti, Karbi Anglong Live. Assam Jatiyabadi Yuva Chhatra Parishad Central Executive klembang Jitu Phukan lapen ari sangho atum pen KSA rapchunbang karlidam Biswajit Teron ahem kahumri dam abirta ripponlong. KSA rapchunbang karlitang Biswajit Teron alangli kedamtang Jangmi niphai 16 arni menmen aning akeso kachelong pen ajok kopai kelangno labangso pirthe pen che-o tekang bublo. Labangso alam arjulongsi aning chekhang un-e pen kedamtang Jangmipo niphai 18 karlitang Biswajit Teron aphan arong kethon dam arni malomso apor chipi pen karlitang Biswajit Teron ahem Diphu Serlongjon along humri damsi AJYCP CE Jitu Phukan lapen Khatkhati Press Club amaiphu Anand Terang cherapdunsi amehai arideng epak phulan gamusa lapen memento pajir tekang. Lapen alangli ahin penta lapuson apor pe ahut chom kachevoijui aphuthak ningduk chepaklang ponlo. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live. Tangte pini adap birta abangke lapu-ansi kangton-iklo, dome thakme, kardom.